Zayamba kale kuonekela zonse kuti Yesu abwera posachedwa. Zizindikiro zaonekela zonse kuti Yesu abwera posachedwa. Akubwera posachedwa, akubwera, abwera posachedwa, kubwera, bwera posachedwa, iyeyo abwera posachedwa. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu Danieli Muyuda. Zochitika masiku wotsiriza, believer, lero pa 21 February 2023, subtopic maphunziro a ziwanda. Mwana Mulungu, dzulo ife timayipenya nkhani kuti masiku otsiriza kuchitika zinthu, and tikupitiriza, believer, kufukula chapter number 12 cha buku la Danieli, verse number 10, and zimene zifotokoza pa verse number 10 tikudzipeza mu buku lija la 1 Timoteyo komanso 2 Timoteyo. Moti lero, okondedwa omvera, tili pamenepa, masiku otsiriza. Dzulo timaona ife okhala nawo maonekedwe achipembedzo koma mphamvu adayikana. Akhoza kukhala nayo uniform ya church koma mphamvu adayikana. Akhoza kukhala nayo ndodo yakutchalichi koma mphamvu adayikana. Akhoza sunga ndevu, akhoza mera mpala, akhoza vala dzawairi koma mphamvu adayikana. Akhoza chita chilichonse, akhoza lankhula malilime koma mphamvu adayikana. Believer, zikuchitika masiku ano otsiriza, zikuchitika masiku ano. Akulodzwa dala pa choonadi ndikumasamalira nthano zachabe, poyabwa mkulu wadzifunira phunzisi monga madzilako lako. Kudziko kuno, believer, anthu asankha phunzisi ama a Mulungu, ine amandiwaza ndi akuti, ine amandidalitsa ndi akuti. Ena mpaka adachoka zipembedzo zina nkupita kajoyina kwanko chifukwa chakugwa. Kodi muli kumeneko mwamtendere? Chikumbu mtima chikupezeni, muvi ukubayeni chifukwa cha tchimo la chigololo. Mutagwa ku Chikhristu pano mudakwawira konko, mwayambanso kunyoza mbuyo, mwayamba kunyoza Chikhristu pamene inu ndi amene mudagwa. Zochitika masiku otsiriza, Ambuye atithandize kwambiri. Adachiyamba chipembedzo cha makolo, chipembedzo chosavomereza Yesu, chipembedzo cha uchimochimo, chipembedzo chotsata according nimene iye ali. Poyabwa mkulu adzadzifunira phunzisi monga mwa dzilako lako. Adakachijoyina chifukwa chipembedzocho chimalola kuledzera. Adachijoyina chifukwa chipembedzocho chimalola mitala. Adachijoyina chifukwa chipembedzocho sichimaletsa tchimo. Adachijoyina chifukwa chipembedzocho chimangowasangalatsa. Uthenga wolamitsa ukana, uthenga wabwino ukana. Bwanji safuna kulapa? Amangofuna uthenga ongowaseketsa, amangofuna uthenga wouza kuti mukulemera. Anthu akutsata zimenezo. Believer, udzapindula chani utatenga zonse za pa dziko lapansi, olo matraki onse watakhala ako, olo utakhala ni ndege zambirimbiri, koma ukamwalira upita kugahena, phindu ncha? Phindu nchani utakhala ndi mabuildings ochuluka koma ukamwalira nkupita kugahena, phindu cha? Mphindu chani utatchuka kwambiri pa dziko pano koma ukamwalira ukakutentha moto, phindu ncha? Believer, lapa, tembenuka mtima, mulandire Yesu chifukwa zizindikiro zaoneka kale, zonse zaoneka kale kuti Yesu akubwerapo mpano pompano. Mulandire Yesu, mpembedze Yesu. Zaphada masiku ano, sopemphera mwaphadano aa. Masiku ano si masiku osewera, aa. Masiku ano si masiku oyenda sketi m'manja, ayi. Masiku ano si masiku oyenda thalauzala m'manja, aa. Masiku ano ngompembedza Yesu mumzimu ndi choonadi. Akubwera pompano pompano kudzatenga oyera mtima. Nimati mchenjeze, zizindikiro zayamba kale kuoneka kuti akubwera pompano pompano. Haleluya! Tikuwerenga 1 Timoteyo chapter number 4, verse number 1. Baibulo ikunena kuti chipanduko cha masiku otsiriza. Verse number 1, Baibulo nakuti, "Koma Mzimu anena monenetsa kuti masiku otsiriza ena adzataya chikhulupiriro ndi kusamala mizimu yosocheretsa ndi maphunziro aziwanda." Believer, subtopic yachoka pamenepo. Verse number 2, "Maonekedwe onyenga ayiwo onena mabodza, olotsedwa mchikumbumtima mwawo monga ndi chitsulo cha moto, akuletsa ukwati, wasiyisa zakudya zakuti zimene Mulungu anazilenga kuti achikhulupiriro ndi ozindikira choonadi azilandire ndi chiyamiko. Pakuti cholengedwa chonse cha Mulungu nchabwino, ndipo palibe kanthu kayenera kutayidwa ngati kalandiridwa ndi chiyamiko, pakuti kayeretsedwa ndi mawu a Mulungu ndi kupemphera." Haleluya! Pali nkhanitu apa lero, apa pali minofu apa lero. Oh, haleluya! Maphunziro aziwanda. Believer, ndimafuna ndilize khwerere, kudziko kuno kuli maphunziro aziwanda, ndipo ambiri asokonezeka. Maphunziro aziwanda, ambiri achoka pachonadi. Maphunziro aziwanda, ambiri, ambiri adagwa. Maphunziro aziwanda. Ndimati ndinene, si aneneri onse amene Mulungu adzutsa. Enawa adzuka kuchokera ku nyanja, enawa ndi adzitumiki a diabu, enawa atumidwa ndi diabu, Satana mdierekezi, enawa ngakunyanja zedi. Koma dzumvuta zindikira, agwirisa ntchito Baibulo, agwirisa ntchito Baibulo yomweyi, akumanenanso haleluya, akumanenanso praise God. Dzumvuta zindikira, koma tamvera, kuli maphunziro aziwanda zimene zapangisa ambiri kuchoka pamaso pa Mulungu, and zimenezo nzochitika masiku ano wotsiriza, masiku otsiriza, masiku otsiriza. Mawu Mulungu anena kuti, "Koma Mzimu anena monenetsa." Pamandidalitsa pamenepa, "Koma Mzimu anena monenetsa." Paulo akunena kuti message isi yanga, Mzimu Woyera kundilankhula. Paulo olemba kalata kwa Timoteyo, "Timoteyo, atero Ambuye," Chichewa china, "Timoteyo, tamvera, Mulungu akunenetsa," kapena kuti Mzimu akutsimikizira, Mzimu akutsimikizira izi. "Timoteyo, tamvera, Mzimu akundiwumiriza ndikuchenjeza izi." Akuti, "Koma Mzimu anena monenetsa kuti masiku otsiriza, masiku otsiriza, Mzimu anena monenetsa kuti masiku otsiriza ena," sikuti onse ya fachache, ena tilipobe amoyo, sakhala onse ya, koma ena, masiku otsiriza ena adzataya chikhulupiriro. Nkhani akunena ni Mzimu Woyera. Mzimu anena monenetsa kuri masiku akumapero, akutha kwa nthawi, ena adzataya chikhulupiriro. Chidzapangise kutaya chikhulupiriro nchani? Vesi number 1 akunena kuti ndikusamala mizimu yosocheresa ndi maphunziro aziwanda. Zimene zikuwapangisa anthu kutaya chikhulupiriro, akusamala, akusamala. Ziphunzitso zonyenga. Tili modzana Mulungu. Chimene chidzapangisa anthu kutaya chikhulupiriro masiku otsiriza ano ndi kusamalira kwambiri mizimu yosocheretsa ndi maphunziro a ziwanda. Ndi maphunziro a ziwandawo anena ena, kodi abusa, maphunziro ache a ziwandawo ndi ati? Anena munsimu, afotokozera munsimu. Mzimu anena monenetsa, kumwamba kukunena motsimikiza kuti masiku wotsiriza ena adzataya chikhulupiriro, masiku wotsiriza ena adzachoka pa choonadi, masiku wotsiriza ena adzagwa, masiku wotsiriza ena adzambwambwana. Masiku wotsiriza Mzimu anena motsindika, Mzimu anena monenetsa, ena adzataya chikhulupiriro chawo ndi kusamalira maphunziro a ziwanda, ena adzataya choonadi chawo nayamba kusamalira maphunziro a ziwanda, chifukwa zosokoneza zidzaphunzitsidwa. Chimodzi mwa icho anena kuti vesi namba 2, maonekedwe onyenga ayiwo onena mabodza olotchedwa mchikumbumtima mwawo ndi chitsulo cha moto. Maonekedwe onyenga. Akamanena kuti maonekedwe onyenga, ndikuti mene akuonekera musimene iye alili. Aa, mundimva? Aha. Ndikuti oneka ngati opembedzesa koma ngosapembedzesa, oneka ngati mayi wachigwirizano koma si mayi wachigwirizano, oneka ngati mneneri koma si mneneri, oneka ngati otumidwa koma sadatumidwe, adzituma yekha, oneka ngati mwana wa Mulungu koma asali mwana wa Mulungu. Masiku otsiriza oneka ngati odzozedwa Mzimu Woyera koma atadzozedwa mziwanda. Believer, tamvera, kumidimanso kuli chidziwiso. Ena akopeka ni mauneneri chifukwa chowatchula dzina lawo. Dzina lako ndiwe Richard, anthu praise God. Dzina lanu ndinu Mary, mwananu oyamba Agnes, wachiwiri Joyce, wachitatu Joseph. Ndi unama anthu, yes, man of God, mukulondola. Ndi akangoti anena mayina anu, anena zina mwa izo za inu, anthu pamene paja pamene akukopeka nayamba kutaya, kuchoka pamaso pa Mulungu, nayamba kutsata maphunziro a ziwanda. Ndinene pano poyera, mdierekezinso ali nacho chidziwiso, ziwanda zimaperekanso chidziwiso. Mwaona sing'anga bwanji? Nawonso technology afika pena akuchita kulengezesa mpaka na ma TV: ineyo ngati uli kutali, mankhwala ndidzakusira konko, mama mawo kamadzuka udzapeza mankhwalawo pa khomo pako. Ufune olemere, ineyo dzitumwa dzitumwa dzitima dzimasilamusi zimene zikuchitika, ineyo ndinchulukisa ndalama ine. Koma dziko langa, dziko langa, anthu okonda ndalama mpaka nopita kwa asing'anga, anthu okonda ndalama mpaka nakulowerera, anthu okonda ndalama afuna kwambiri kutchuka. Zotsatira zake anthu achoka pamaso pa Mulungu, anthu achoka pamaso pa Mulungu. Haleluya. Maonekedwe ayo onyenga onena mabodza, maonekedwe onyenga, maonekedwe onyansa, akhoza kuyima oneka ngati akulankhula za njira koma akulankhula za ugahena. Maonekedwe onyenga. Masiku ano kwadzadza zimenezi, kwadzuka dzianeneri achizimayi komanso azibambo amaonekedwe onyenga. Adzuka, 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 adzuka. Mauneneri onse amene akuperekedwawo oyipa adzuka, adzuka, adzuka. Zimene akunenazo zotsutsana ma Mulungu. Adzuka, adzuka. Idzidzi akunenesa kuti zochitika masiku otsiriza. Mundivomereza believer, kwanuko zilipo. Tadzuka ri aneneri togwiritsa ntchito madzimadzi. Matenda lonse akabwera, madzi akumpasa munthu 20 liters umwe, 20 liters, pakumaliza 2 days upeze kuti wamaliza. Munthu mimba, mimba madzi ngungungungungu, mimba akamayenda mmadzi tokumveka mimba mu kichi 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 kichi, mchombo mphamphampha. Bwanji? Atandipasa madzi ndi aneneri. Atamanga dzimaulusi nkhosi, atamanga dzimaulusi zina mwendo, ehe. Bwanji? Akuti zimenezi afika sakupeze, osadziwa kuti akukumangira dzimaeriyo za network kuti udzilumikizana ndi kumidima. Ende akakumanga amakusinthira maloro ena. Ndikulankhula pano mudamwa zimadzi za aneneri. Mutatha kumwa, adakumangani m'manja, adakumangani miyendo, adakumangani nkhosi, zima network oti mudzilumikizana. Maloto anu adasintha. Pano mmangolota mugonedwa, mmangolota kukuthamangisani, kulota basi akukukwirirani, kulota kuchitani chipongwe, kulota kukumenyani wina, kulota mukuponyedwa. Zotsatira zake mwasokonekera. Masiku otsiriza, madzi, zvigubu zvigubu za madzi, mpaseni, mpaseni wina, kumpasa 10 lita, uimwe, uimalize lero. Atero Ambuye, umalize. Koma kudziko langa, haleluya, akamapemphera ndi Eliya, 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 Eliya. Inu, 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 Eliya ara adakuuzani ndani kuti mudzipemphera mdzina la Eliya? Madzitenga kuti maphunziro aziwanda, uneneri uliwonse kanda zimayi ovala maduku oyera, ovala nsalu zoyera, bababababa, Eliya, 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 mpaka narukuta Eliya, Eliya, azibambombo mbali zimabesi, Eliya, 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 Eliya. Chipembedzo chanji cha Eliya, Eliya? Masiku otsirizano, Eliya, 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 papapapapa, Eliya, Eliya, zachani zimenezi? Ena mumangopemphedwa ndi aliyense, Eliya, Eliya, Eliya. Udziutetezera mutu wako. Bwanji ukulowa dziwanda kuti akulowese nazo? Udziutetezera mutu wako. Eliya, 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 akugwadese ndi Eliya, Eliya. Believer, tasukusulani, tsegulani m'maso ndi masiku otsiriza. Maphunziro adziwanda yawa, zakumidima, zakunyanja izi. Ndi Baibulo ikunena kuti pa vesi namba 3 akuletsa ukwati, ziphunzitso zoyipa. Ku dziko langa kuno maukwati atha kupita kumene kucha. Bwanja ti basi wasakwatidwanso. Mneneri yomba chizimayi iyeyo adathetsa banja lacho opanda chifukwa. Banja kuti basi ukakhala pa banja azibambo akukuchimwisa kwambiri. Anabereka naye mzibambo ana 6. Kenako bwanja ti Ambuye andilankhula kuti inuyo ndine sitikupitirizanso banja, mukuoneka ngati ndikakhala nanube mudzandipitisa ku gahena. Mzibambo akazanga, chachitika nchani? Akuti Ambuye anena zimenezo. Eliya, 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 tss, tss, Eliya, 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 mpaka na mzibambo athawidwa, mpaka na banja ikutha. Mabanja ena athera ku khoti neneri atanenera. Mabanja ena ndikunena pano adathera ku khoti, mpaka anadalekana, adalekana. Bwanji? Atanena ndi Mulungu kwa mneneriyo, nayenso mneneriyo anthu amene amakumana nawo mkati mwa wiki alengeza. And chipembedzocho chadzadza azimayi. Azimayi onse kumeneko akuzidwa kuti ulekane ndi mamuna wako kuti upite kumwamba. Maphunziro oyipa aziwanda. Banja tulekane ndi amuna ako. Mufuna kupemphera kuno, aliyense banja cha akaisiya. Ngati ufuna kumwamba, pita ukasiye kwati ndi mamuna wanga tangomanga kumene. Ati ufuna kumwamba, ufuna kakena, pita ukathese ukwati. Believer, ndikunena pano maukwati azimayi ambiri adathesa. Bwanji? Aneneri anena. Taphunzira pamusi apo kuntundako, mneneri wachizimayi. Ndimati mnene anzanga maprofiti, ndimati mnene ine muwononga mabanja. Maphunziro adziwandawa aononga mabanja. Azimayi ena ndikunena pano adali pa mkakamkaka, adali pa mnofu. Mamuna wa bizinesi adapasa mayi wachigalimoto, "Tamayenderani ichi, muzikhala umo mu shopu." Mzimayi atayamba maphunziro aziwanda pa mtundapo, adamuza kuti, "Ukansiye mamuna wako kuti upite kumwamba." Adabwera mzimayi uja ali pa galimoto, "Ambuye anena kuti inu ndine banja lithe." Mamuna nkudanda, "Nachani nabanda? Nabanda, ndimakukonda nabanda, ndimakukonda." "Ndichoka, chiwanda chachabechabe." Anena pa mtunda paja mneneri wachizimayi anena, anena mpaka na banja gwede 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 gwede, mpaka na kukhoti. Banja anena ndi Ambuye. Kudabwa anthu oweruza, "Mayi, chanchitikira nchani?" Mamuna chonato chabwino, popeza anena ndi Mulungu, zikhale momwemo. Banja idatha kukhoti. Amayi aja kutenga pang'ono gawo lina la chuma, tsegula shopu yawo, nthawi iliyonse kupita kuchipembedzo, kupita kuchipembedzo. Tamverani, ena ndikulankhula pano alibe patapata, alibe patapata. Mamuna uja adapeza mkazi, adakwatira, akupempherabe ku church kwawo komwe kuja, koma mzimayi ndi chinzimayi chinsache cha chiwandachi pano akukulukutika, pano akuvutika, patapata alibe, akuyenda opanda chofunda, zovala zasokonekera, pano akulira. Banja adathesa maphunziro aziwanda, adathesa ukwati maphunziro aziwanda. Ndimati lise khwerere, mukapita pamalo popemphera, kazanena kuti katheseni mabanja anu, mudziwe kuti ndi chiwanda, chiwanda, chinzimu choyipa. Mulungu adanena kuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ndidzamupangira kuthandizira. Ndiye wina akadzuke kanchampa kandi kunyanja, basi mabanja athesani. Adzitenga kwana maa Mulungu amatsutsana. Adzitenga kwana kuwerenga Baibulo achetiyo, huh? Ena chifukwa chakuchepa chikhulupiriro, makalata a Paulo samamvetsani. And Petro adamulembera, adayilemba kalata kuti musamale kwambiri ndi makalata a Paulo, chifukwa ngati simusowa nzeru mukhoza kuononga zinthu. Paulo adalemba bwinobwino, koma sadalembe chiisi mkumbwambwana. Ndi azimayi angati amene akulira atathesa mabanja awo chifukwa cha ministry? Ndi azimayi angati akukulukutika atachoka mabanja chifukwa cha uneneri? Ndi azibambo angati akuvutika atathamangisa akazi awo chifukwa cha uneneri? Ndi angati amayi akulira? Ambuye atithandize. Ndiye kutumiki kokudatsikana, ndi akangoyima mneneriyo kwauza tsikana onse, "Muselekeze lowa mbanja, akakuchimwisa namuna, osalowa mbanja, osakwatidwa, osakwatidwa, osakwatidwa." Nthawi ina yake ndinapita dera lina, adabwera azimayi wochuluka, akutiletsa kukwatidwa, abusa atitani? Ndendapatsa maamulungu nkuwalimbikitsa, maphunziro aziwanda musamale nawo, malemba achitanenetsa. Kukwatidwa nkwabwino koposa kutentha mtima. Munthu mukumuletsa ukwati, mtima wacho kutentha. Paulo anena kuti nkadakonda mukadakhala ngati ine. Ndi alembanso kuti kudali kwabwino munthu kutsakhudza mkazi, koma chifukwa cha madama, mamuna alesa akhale mkazi wa iye yekha, and mkazinso mamuna wa iye yekha. Haleluya! Ndi Paulo yomweyo apitiriza mkalata yakeyo, aona kuti ndi kwabwino kwambiri kukwatira koposa kutentha mtima, meaning mwina ukamakhala umalingalirabe, aphiri agama, aphiri agama, mtima kumangotentha, kumangotentha. Player ndi player, akangoletsera lusaswere mpira, pena pacha mamva beno, ah, china chake chaperewera. Ndiye mtima uchoka mwalira ukutentha choncho, ndi gahena fo uchita chigololo cha mumtima. Amuletsa ndani? Mneneri. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Believer, kuliti aneneri limeneli masiku ano, maonekedwe onyenga, ukapeza maso alipyu ngati kasing'angako kali m'Baibulo pompo, madzi aja amzungulira. Aliyense amwese madzi. Madzi ena amene tikuamwawa, tisamale nawo. Amarunga kuti, amarenga kuti. Tidzisamalanso ni madzi, tidzisamalanso. Ambiri tamwa zosayenera kumwa, ambiri tadya zosayenera kudya. Mundimvesaka, ana Mulungu? Ana Mulungu, ana Mulungu, malemba apitiriza. Nthawi yapano imathamanga kwambiri. Akuletsa ukwati osiyisa zakudya zakuti zimene Mulungu adazilenga kuti achikhulupiriro ndi ozindikira choonadi azilandire ndi chiyamiko. Kwadzazanso zipembedzo. Mbuzi usadye. Haleluya! I, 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 i. Chakuti usadye, chakuti usadye, ng'ombe usadye, chakuti. Akuti maphunziro enawa ndi aziwanda. Ndibwereze, maphunziro enawa ndi aziwanda amene amaletsa zakudya zimene Mulungu adazipereka, nyama zimene Jehova adazipereka kuti ozindikira choonadi azilandire ndi chiyamiko. Anthu akuletsana zakudya. Chipembedzo chathu chakuti iyayi, chipembedzo chathu chakuti iyayi, chipembedzo chathu chakuti iyayi. Paulo akuti, "Timoteyo, masiku otsiriza adzuka ena ena adana nyama, ena ena." Pali zipembedzo adamgwira Levetiko, Levetiko chachani 11, aletsa zakuti, aletsa. Werengani mawu Mulungu. Nchifukwa chani adadziletsa? Mukungodana nawo mlambo, kamuyambana nawo, kaya mudana nayo nkhumba. Ena amayikonda kwambiri, adayisiya chifukwa cha chipembedzo. Bwanja ali nkhumbayi ndi yachiwanda, ziwanda za legio zidalowa mwa nkhumba. Ndiye ukadya nkhumba, ndiye kuti udya ziwanda. Ndiye wina adandidalitsa, adanena kuti ziwanda zija zidalowa mwa nkhumba. Nkhumba zonse zidalowa m'madzi, eni nkhumba zonse zidafa m'madzi. Ndati nkhumbazo zidali zakugeresa, si nkhumba zaku Malawi. Zikugwirizana bwa? Chabwino, ngati nkhumba zonse nzaziwanda, koma nkhumbazo zidalowa m'madzi, and ziwanda ndi nkhumba zonse madzi, ndiye kuti ngati pali ziwanda zakhazikika, zakhazikika m'madzi. Ndiye kuti tikamwamwa madzi, tikumwanso ziwanda. Nanga si nkhumba njachiwanda? Ndiye nkhumba yachiwandayo idapita m'madzi ndikufa m'madzimo. Ndiye kuti madzi onse ngaziwanda, chifukwa nkhumba za ziwanda zidafera m'madzi, sizidatuluke moyo. Believer, zina zimaphunziro aziwanda. Madzi ake mJorodano wauko sakugwirizana ndi Lake Malawi, sakugwirizana ndi nyanja yakwanuyo. Bwanji anthu akukangalika ndi kumaphunzitsana za ziwanda? Ayi, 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 ayi. Believer, tamvera mamukana kuti ngati kalandiridwa ndi chiyamiko and kamayeresedwa ndi pemphero. Koma ngati ukumva kuti, "Ah, ichi ndisadye," chileke. Koma usati wina achite kukuletsa, "Leka, leka," chifukwa cha trip yakumwamba. Munamizanapo ndi ziwanda. Mundimva kaya? Mgwireni Yesu, mpembedzeni Yesu, mulambireni Yesu. Zimenezi Petro adaziona. Petro adakana, "Ambuye, sinimadya." Kumwamba adati, "Kodiwe ngati Mulungu akukupasa kuti idya?" Mudziwa Ayuda nkasalaswa zakudya kwambiri. Petro anena kuti, "Zimenezi sinimadya." "Idya, ndikupasa ndine Mulungu." And meaning yonse imayimirira mitundu. Chimene Jehova kukupasa kuti idye, dalisika nacho, tafuna. Believer, tili limodzika? Padziko panga padzadza kwambiri maphunziro a ziwanda, ziwanda, ziwanda. Ne Paulo akuti tikalandira, tipemphere, tidziyerese mwa pemphero. Oyera mtima, dziyereseni ndi pemphero ndi mawu a Mulungu. Adadzilenga ndi Jehova, dziyereseni. Tikuyenda limodzi, ana Mulungu? Maphunziro a ziwanda. Wina akuvutika pano, akugona, akugona podontha ndi mvula, banja adayithesa, maphunziro a ziwanda. Wina ndikulankhula pano ali ndi zimadzi zakunyanja, maphunziro a ziwanda. Masiku otsiriza, masiku otsiriza, zochitika masiku otsiriza. Wina akulira, "Amunachaka madusa, adali amunangaja, koma aneneri adandiletsa. Adali amunangaja kuyenda pa Rangers, adali amunangaja ali ntchito yapamwamba, aberekaso konko ana, kuphunzira sukulu zapamwamba kwambiri." Mzimayi akukulukurika chifukwa cha maphunziro a ziwanda. Ambuye atithandize, tisiyane pamenepa. Mawa mundilondole. Atate, mdzina la Yesu ndikupemphani mwapadera, ziphunzitso zonse za ziwanda tikuzitsutsa. Ana anu ambiri asokonekera. Ndikumpempherera mwana wanu uyu kuti akhale m'maso mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.